Alu-alu alu-aluan mamang tu dibatasi tu rusada ama anak doto di Purbadia. Alu-aluan matuak kasurusuan dot halak nabadia. Alu-aluan mamang turuas ni Tuhani si Tuhan na torop na dia na duluon. So dimula-mula damang lehet maju mulu makatai hita. Ope amang panggual pargosi bahe damang magoda mula-mula songon nidok nina tua-tua asa siajur mula-mula siajur mula topa parsirangan yaek pardumon ni hosa sobani nama duma sobani natinopa ay debatano nama muka asa martua hita jolma sude hita martua Yesus Kristus naunggabe jolma saat alu-aluna siat galu natinopa alani amang panggual nami bae damang magodang mula-mula. Nungari bahe damang godang mula-mula godang ni mula na adong godang ni mula na tinopa namang iutusi muse bahe damang madihami godang soba-soba alani amang panggual pargosi bahan magodang ni dibatasi tulusa dan asun badia asa masoba hami diadopan ni debata. Asa sakti madingin sakti matogu sudah jolma manusia di halak Kristen di pati bodoh godangon gabe godang ni halak nabadia na di surgo sakap disi mangeret debata mariteon aka halak nabadia asa di neon asi lao mangolu nabadia bonar jala daulat saliling mangolu di tanon alai anggo di halak Kristen saat dari pasita tumulu na martua jalan nama notong di surgo rap dohot aka halak nabadia alani amang panggual pargosinami bahan manggodang ni halak nabadia asa welek hami debata mangaleon habadiaon. Soban monang mararong musuh jela talu mararong dongan bahan mamang godang si monang monangi asal mengaliat hati doa suoto. Gabi mamang